Good morning, guys. How you guys doing today? Welcome to another live lesson here. Hope you guys are excited to learn some new expressions and idioms today. Next week, we have Thanksgiving, guys. Time is really flying by this year. Before you know it, we are already approaching the end of November, which means we only have about a month and a half left of 2020.Well, since Thanksgiving is right around the corner, today I would like to introduce to you guys some idioms and expressions that are related to Thanksgiving. Thanksgiving is next week Thursday here in the United States. I will talk more about how we celebrate Thanksgiving in next week's live lesson, but in today's live lesson,I want to talk about some words and expressions that you guys can use in your everyday conversation that has to do with Thanksgiving. 皆さん、おはようございます。いや、もう気づいたらね、11月の終わり頃に近づき、アメリカでは来週の木曜日は感謝祭、こちらの方でいうサンクスギビングとなります。来週ね、サンクスギビングということで、今日のライブレッスンでは皆さんにサンクスギビングにまつわる日常表現であったりスラングっていうのを3つご紹介したいと思います。でね、サンクスギビングの、習慣、こちらの方でどのように祝うのかについては来週の木曜日のライブレッスンで、簡単に話していきたいと思います。Alright guys, so let's get into today's lesson, Thanksgiving idioms. All right, so in today's lesson, we are going to focus on this word blessing. All three idioms today are going to have to do with this word blessing. All right, so let's start with this word blessing. What does it mean when something is a blessing? Blessing, generally speaking, has two big meanings. The first meaning, which is the meaning that we will be talking about in today's lesson, is a blessing is something that brings you happiness. It's something that makes you really, really happy. That is what a blessing is. Very simply put, when something is a blessing, that means something is good. Very simple terms.Blessing is something that is good. Now, blessing also has another meaning. Blessing also means to give approval to someone to do something. And blessing is a word that we use religiously as well. It was originally an expression that came from God giving approval. But in everyday conversation, it doesn't have to be God. Obviously, it can be parents giving blessings to maybe their daughter getting married, right? They are approving something to happen, all right? So まず今日一つ目の表現、blessing。今日のライブレッスンで紹介する3つのイディオムはすべてこの blessing という言葉に基づいたイディオムと表現になります。じゃあこの blessing という表現は何を意味するのか。これね、すごくシンプルに言うと、自分に幸福とか幸せとかハッピーね、この気持ちをもたらすもの、これね、すべて blessing で表すわけですよね。これね、ものすごくね、シンプルに言うと、何かがいいものイコール blessing になるんですね。で、今日のライブレッスンにおいて、blessing イコール good で覚えておけば、今日のイディオムはね、比較的覚えやすくなるかと思います。blessing はもう一つの意味があり、誰かに何かをしてもいいですよと許可を与える、承認をすることを blessing って言うんですね。だから例えばね、これよくあるケースが、例えばね、僕も、例えば自分のね、奥さんで、まだ付き合っている時に、これからね、両親に会いに行って、結婚させてくださいってね、両親に挨拶をしますよね。で、やっぱ両親の方から、その承諾を受けるというかね、両親の方から OK が出る。ね、これを The parents give blessings というふうによく使われます。こちらの方では。なので、両親の方から OK が出ました。
承認っていうのは多分ここ変な言い方かもしれないですが、そういう意味でもこの blessing という言葉が使われます。じゃあそれでは早速ね、今日のね、イディオムに入りたいと思います。今日のね、この blessing という意味は、誰かね、承認するという意味ではなく、この幸福感をもたらす、ハッピーネスをもたらす意味として、で、ここのキーワードは、blessing イコール good で今日の動画を見てくださいね。OK、それでは行きましょう。Number one, count your blessings. Count your blessings.And remember, count your blessings is also the same way as saying count your good things. Now, what does it mean to count your good things? 2020 has been an extremely difficult and challenging year for many of us. This is the year that the coronavirus hit. This is the year that maybe many of us lost our jobs.This is the year that maybe business has slowed down. We have all been affected by the coronavirus this year. It's been a very difficult year. So it's easy to think about all of the bad things that happened to you in 2020 and start feeling a little bit depressed. But in those kind of situations, you have to remember, even though there are many bad things that may have happened this year, you still have to count your blessings. You have to count, right? You have to count all of the good things in your life. You are still healthy. You have a house. You can eat. Your husband, your wife is still there. Your family members are all healthy. Your kids are all healthy.This is what we talk about counting your blessings. You are counting all of the good things in your life. You are being thankful about the good things in your life instead of focusing and dwelling on all of the bad things in your life. Alright? So まずね、一つ目の今日の表現、こちら。Count your blessings. じゃあまず、この言葉、count。ね、これね、直訳すると、数えることを表しますよね。1, 2, 3, 4, 5. You count something. 数える。何を数えるのか。blessings。ね、これさっきも言いましたように、blessings イコール good なので、いいことを数える。じゃあこれ一体どういうことなのか。今年はね、もうコロナウイルスの影響で、みんなにとってね、非常に大変な一年になったかと思います。やっぱ仕事をなくした方もあればね、ビジネスがかなりスローダウンした方もあり、実際にね、かかってしまったり、周りにちょっと病気になったりとか、いろいろあった一年で、もちろんね、こういった大変な時期を迎えると、やっぱり人間としてどうしてもね、悪いことに集中をしてしまうと、やっぱりもう今年はダメだな、僕も本当ダメだなってね、悪いことだけにフォーカスしがちなのですが、そういう時こそに、count your blessings という言葉を使うんですね。count your blessings。もちろん悪いことはいろいろあるかもしれないけれど、悪いことにね、集中をするのではなく、自分の周りにあるいいもの、blessings を数えるようにしましょうということなんですね。なので、もちろん自分の健康であったりね、まだね、住む家がある、ね、自分の家族、子供であったりね、旦那さんや奥さん、自分のお父さんやお母さんがまだみんな健康でいると、こういうふうにね、ハパ英会話のライブレッスンも見ることができるということで、もちろんたくさんね、大変なことがあるかもしれないけれど、しっかりと自分にとっていいことを数えるようにすること、要するにいいことを感謝する、ね、気持ちを持つようにしてください。それが count your blessings という意味になるんですね。So be grateful for what you have. Okay? もうね、恵まれているものをすべて感謝するようにしてくださいという表現です。じゃあこれね、実際にセンテンスでどのように使うのか。例えばね、愚痴をね、こぼしている、不満をね、よく言っている友達に、もうさ、ちょっと不満はいいから、自分のね、いいところにフォーカスをしようよ。それをね、一個ずつ数えていこうよ。ちょっと直訳ですけどね。と言いたい場合は、Stop complaining and count your blessings. Okay?
Stop complaining and count your blessings. ね、そんな文句言ってもね、良くなるわけじゃないから、悪いところにフォーカスを当てるのではなく、自分が今持っているいいものは何か、そこにフォーカスを当てるようにしましょう。Stop complaining and count your blessings. こういう言い方もありますよね。ちょっと物事をポジティブに見る言い方ですね。やっぱ悪いことがね、立て続けに起こっていると、もう本当にね、今最悪だなと、ね、思っている友達に、Count your blessings. Things could be worse. Count your blessings. Things could be worse. まあね、今あるものに感謝をしましょうと。まあ、これよりね、最悪なシチュエーションになっていたかもしれない。これだけでよかったじゃん。だからね、今あるものに感謝をしましょう。Count your blessings. Things could be worse という言い方ができます。Alright? So number one, count your blessings. Alright? Be grateful for what you have in life. Alright. Number two, guys. A blessing and a curse. A blessing and a curse. So again, blessing is something that is good. A curse is something that is bad. So this means good and bad.Very simply put, a blessing and a curse is something that is good and something that is bad. What does that mean? So let's look at some of these things. Money. Money is good and money can also be bad. Money is both a blessing and a curse. If you don't have money, it's difficult to live every single day. It's a struggle.You need money. Money provides opportunity. Money provides healthcare. Money provides education. There are a lot of things money can provide to make your life better. So money is a blessing. But money can also be a curse. Money can be a bad thing.With money, people can get very greedy. They want more money, right? So they might start doing some bad things. Money can also buy you many things, such as like bad habits. When you have a lot of money, you get very scared that you might lose your money. So you don't become happy. Money is both good and bad. It's a blessing.And a curse. OK, じゃあ次の表現こちらですね。A blessing and a curse. まあ先ほども言いましたように blessing が good であれば curse はねその真逆で bad 悪いことを表すんですね。なのでこれをね本当にシンプルに言うと何々はいいことでもあり悪いことでもありますよと。まあ、やっぱ一番わかりやすい例で言うとお金ですよね。やっぱお金っていうのはなければすごい苦労しますし、やっぱね生活するのも大変ですが、お金はねじゃあいっぱい稼げばねいいのか、そういうことでもないですよね。やっぱお金も稼ぎすぎてしまうとね欲が出てしまって悪いことにこう手を出してしまったりするなど、お金っていうのはboth a blessing and a curse というふうに言うことができます。Fame、有名になることもそうですよね。みんなね、もしかしたら若い時とかは特にね、有名になりたい、みんなに知られるようになりたい。まあ有名になったのはなったでいいけど、今度普通に外に出たらね、もうみんなに最初は嬉しいかもしれないけど、もうプライバシーが今度なくなってしまう。この Fame っていうのも It's good and it's bad. Fame.is both a blessing and disguise. ね、さっきね、コメントでも出てきましたが、Internet, right? Or social media is a blessing and social media is a blessing and a curse ですよね。So, Internet, social media, Facebook, Instagram, YouTube, all of this stuff is very useful, especially connecting with people. You don't have to leave your house.You can be in touch with people from all over the world with just one screen, one click. So it's good, right? But there's also some bad sides to internet and social media. You don't interact with people anymore. Everybody is on their cell phone all the time, right? Maybe you are having dinner with somebody, but you are so busy on your phone
that you are not interacting with the person in front of you. So social media, the internet, is both a blessing and a curse になるわけですね。やっぱね、SNS も同じですよね。Facebook であったり、インスタであったり、もう今はね、すべてのことに、こうね、もうネットでね、こうつながることができると、世界中の人たちとね、もう SNS さえあればつながることができるのですが、やっぱりもう携帯だけでね、こう頼りすぎてしまって、実際にコミュニケーションを取るってなるとそれができなくなったり、実際にやっと人と会えたと思ったのに、食事中ずっと2人でこう携帯を見ている。やっぱね、その SNS に関してもいい悪いがあります。Alright? あとはね、この intelligence、頭がいいことってパッと言われたらね、みんな頭良くなりたいですよね。Everybody wants to be smart. Everybody wants to be intelligent. But being intelligent is both a blessing and a curse. やっぱ頭すごくいいと、もう物事をいろいろ考え始めて、これは良くないなって頭の中ではわかるけど、それをこうみんなに共有できなかったりっていうので、やっぱ頭良すぎるのもa blessing and a curse ということができますね。で、今年で言うとね、working from home。今年に入って初めてね、こう自宅から仕事ができるようになった。最初は、やった、もうこれで会社に行かなくてもいい。電車ね、満員電車に乗らなくてもいい。すごい楽になるなと思って、家から仕事をすること、いいことたくさんありますよね。もうパジャマの姿でもね、仕事できちゃいますよね。だけど、It's also a curse to work from home because there's no on and off switch. If you're working from home, you can work all the time. You can work 24/7. When you go to the office, you go to the office at 8 and you finish work at 5 or 6 o'clock and you come home. That is it. But when you work from home, there is no start or end time. You can work anytime you want.So working from home is a blessing and a curse. ね、やっぱ自宅で仕事をするとね、自分のね、こう落ち着いた環境の中でできるかもしれないけど、なんか気づいたら、その週末も仕事をやっている、本来は休むべき時間の時もパッとパソコンを開けて仕事をしているというね、よし、悪しのことを表します。OK、それでは最後。A blessing in disguise. A blessing in disguise.So blessing again is something that is good. Disguise is something that is hiding, right? When you disguise, you can wear something to like hide yourself. So good in hiding. What does that mean when something is good in hiding? So let me give you an example. So let's say this year, because of the coronavirus, you lost your job. You don't have a job anymore. So like, oh my God, this is terrible. What am I going to do? And of course, losing your job is a terrible thing. But maybe because you lost your job, this gave you an opportunity to spend more time with your family. You now have more time to spend with your wife. You have more time to spend with your kids.So in the beginning, you thought maybe losing your job was a terrible thing, but you realized 2 or 3 months, maybe I needed to take some time off from work to focus on my family, to spend more time with my family. This was actually a good thing. Or maybe you lost your job and you decided to finally start your own business. You always wanted to start your business, but you just didn't do it because you already had a job. But now you don't have a job. This gave you an opportunity to start that business you always wanted to do. So losing your job, it seems like it was a bad thing in the beginning, but it was just something good that was hiding. You just didn't see the good in the beginning.わかりますかね ?OK。じゃあここちょっと日本語で説明しますね。A blessing in disguise。ここ blessing またいい。disguise。これはね、隠れているっていうことを表し、特にこう変装をして、誰なのかがよくわからない変装をしているから、ちょっとこう隠れているっていうのが
hiding, disguise になるわけですね。だから今年はね、やっぱコロナウイルスでちょっと仕事をなくしてしまった。もうこれからどうしようかな、自分のね、家族を養っていけるのかなって、やっぱすごく心配になりますよね。仕事をなくすことは決していいことではありません。しかし、仕事がなくなったことで、今までね、できなかったこと、家族と過ごす時間、自分の奥さんであったり、自分の子供たちと人生で初めて毎日接することができるようになった。なんかやっぱ仕事なくすって本当はね、嫌なことだったんだけど、これがあったおかげで、実はこの家族との時間って仕事も大事だけど、ここもすごく大事なんだなっていうことに気づかされたこと。だから最初仕事をなくすことは悪い。でも実はこれはただいいものの変装だったんですよね。A blessing in disguise。最初は悪いものとしてしか見えなかったんだけど、これは実はいいものの変装だけであって、後になって悪いと思ったことは実はすごく良かったっていう意味で使うのが a blessing in disguise になるわけですね。なのでやっぱ家族とね、一緒に過ごす時間が増えることによって家族の時間大事なんだなっていうのに気づかされて、losing my job was a blessing in disguise というふうに言うことができるんですね。もしかしたらね、これまでずっとね、スタートしたかったビジネスがあった。だけどね、やっぱ会社で仕事をしていてなかなかスタートすることができなかった。解雇されて、やっとね、もうじゃあここでもうスタートしようかっていうので、意外とビジネスがうまくいった。自分がやりたいことを初めてすることができた。悪いことがいいことにつながる。A blessing in disguise という表現になります。Alright? OK。他にもね、すごいなんか単純な例で言うとね、もう自分が大好きなね、彼女とか彼氏にね、振られてしまったと。You got dumped by your boyfriend and girlfriend. So when you get dumped, it's not a good feeling. But maybe because you got dumped, you met another person who ended up becoming your future wife or your future husband. So getting dumped by your girlfriend or your boyfriend was a blessing in disguise. 振られること、これも嫌な気持ちですよね。だけど、振られて、で、また次の出会いがあって、次の出会いが自分の結婚相手になったと。やっぱあの時振られてよかったな。結局は自分のね、ライフパートナーを見つけることができた。Getting dumped was a blessing in disguise というふうに言います。Alright? もしくはね、車がね、ちょっと故障してしまって、もう車がなくなってしまったと。で、もう自転車をね、乗って通勤しないといけない。やっぱ車なくなるの痛いですよね。最初はへこむかもしれない。お金をね、車を買うお金もない。だけど、車が故障したことによって、自転車に乗り始めて、健康的になったと。ね、自分の健康も良くなり、ね、車で使うお金、ガソリン代も減り、お金も節約できるようになった。最初ね、車が壊れてね、使えなくなったことは嫌なことに思うかもしれないけど、結局、それがいい結果としてつながる。My car breaking down was a blessing in disguise というふうに言うことができるんですね。Alright, so today, guys, I introduced 3 idioms. Count your blessings, a blessing and a curse, and a blessing in disguise. Now remember, blessing is something that brings you happiness, but you could just remember it as something that is good. Alright, so when you count your blessings, you are counting all of the good things in your life. You are grateful for all the good things in your life. Don't worry about the bad things. Just focus on the good things. A blessing and a curse. A blessing and a curse is something that is both good and bad. Social media, Instagram, Facebook is a blessing and a curse. And next one, blessing in disguise. When something is a blessing in disguise, it seems bad in the beginning, but it actually turns out to be something really good. You get good results out of something that looks really bad. A blessing in disguise. ということで、今日の3つのイディオムでした。はい、それでは今日の宿題に入りましょう。こちらが今日の宿題です。Homework for today, guys. 今日はね、シンプルです。今日の3つのね、新しいイディオム、フレーズを使って自分でセンテンスを作ってみてください。
Count your blessings, a blessing and a curse, and a blessing in disguise. Alright? で、こちらのね、例文は、下のコメント欄、もしくは自分のジャーナル、SNS を使っている方はインスタやツイッターに投稿してください。投稿する場合は、ハッシュタグ、ハパレッスンを使うようにしてください。今日の QOD はね、もう今日、ここで学んだのをそのまんま書き出します。やっぱすごく大事なことなんでね。Count your blessings. Alright? It's very, very easy to focus on all the bad things happening in your life. But don't forget gratitude. Don't forget to be grateful for what you have. Because that is usually what makes you the happiest. Alright? なのでね、しっかりとね、自分の周りのいいもの、自分の人生にね、幸福感をもたらすもの、そこにフォーカスを当てて、しっかりね、感謝をするようにしてください。Gratitude is the best attitude. I love that. Very good right there. Alright guys, I hope you guys enjoyed the live lesson today. 次回のライブレッスンは11月26日になります。来週の木曜日ですね。で、来週の木曜日はね、サンクスギビングの習慣、こちらでね、どういうふうにサンクスギビングを祝うのか、また、私のね、ファミリーではどういうふうにサンクスギビングをね、過ごすのかについてお話をしたいと思います。OK、それでは今日のね、ライブレッスンを終わらせる前に、写真を撮る時間です。どうぞ。Alright guys, well thank you guys very, very much for tuning in today. I hope you guys enjoyed the live lesson. The next lesson is going to be next week, Thursday, November 26th at 8 o'clock a.m. You guys have a wonderful week. Make sure you guys count your blessings. And I will catch you guys again next time. Take it easy guys. Peace.